Masaanĩ ma Africa ya ũmĩlonĩ wa sua silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo ũmũnthĩ twĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 7, mweinĩ wa katatũ, mwakanĩ wa 2026, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko twĩ nake Sharon Ndinda, na mbete amba ũkũnenga ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Rigathi Gachagua evingĩlĩla kana savalĩ ya kwĩnũkya Ruto 2027 nĩvikie na Ruto no enũkie. Andũ kauta kwasya mathayũ na malĩ yoo kwaa kumana na mbua ĩla yĩendee kũkũsĩĩwa Ilovi. Andũ mũonza kwasya mathayũ moo mbuanĩ Makueni, atwai ma mota maikũlw'a maikakĩle mbũsĩ yĩla syĩ na kĩw'ũ. Na ekali ma Chasila Mua kũlalamĩka kũvithũkĩwa nĩ mbiti ila siendee kwongeleka mũno kĩsionĩ kĩu. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, o tondũ twĩkaa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩkũlyo yitũ yĩkũlĩtye, we nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana savalĩ wa kũmwĩnũkya Mũsumbĩ Ruto ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027 ndĩsiĩĩka? We nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana savalĩ ya kũmwĩnũkya Mũsumbĩ Ruto ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027 ndĩsiĩĩka? Tũtũmĩe ũsũngĩo waku ngalĩkonĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twĩambĩlĩlya, ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua nĩwasya ĩtambya ya kũmwĩnũkya President Ruto na savalĩ yake ũsakũaninĩ ũkĩte nĩvikie na no enũka. Aneena kana aineena nĩwatũla mũtĩ mũnini wa President Kithure Kindiki, ayasya ĩla waĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ ndaaseseea ekali ma Meru maikathĩnw'e nĩ imaamai. Aneenea ndambũkanĩ ya ngalĩko ya ũlei kũũya Meru, ĩla yĩvikĩtwe nĩ atongoi angĩ ta ndongoi ya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Wewe Ruto, wewe! Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua easya savalĩ ya kũmwĩnũkya Mũsumbĩ William Ruto nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka twendete nĩvikie na ndĩsa kũsiĩĩka. Kutangaza rasmi safari ya Kasongo ya kwenda nyumbani, aondoke kabisa, ameharibu Kenya. Harambee! Gen Z mpo? Nani aliua vijana ya Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi kwa mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara ya miraa? Nani ameharibu kila kitu? Aende nyumbani, asiende? Tufinye, tusifinye? Wangapi anafanya tufinye? Kasongo, tufinye, tufinye, tufinye. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwatũla mũtĩ mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki, vala ũkwasya yĩla waĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, ndaaĩtĩkĩla kũtetheesya ekali ma Meru kũkwata ũsesei maeke kũthĩnw'a nĩ nzangili. Nilimuita huyu Kindiki na Japhet Koome alikuwa IG. Nikamwambia Kindiki, wewe ndio waziri wa usalama. Wewe ni mtoto wetu hapa mlimani. Kila siku nakuona Pokot unapigana na magaidi. Kila siku nakuona Marakwet unapigana na magaidi. Kila siku nakuona Baringo unapigana na magaidi. Hapa Igembe North, watu wa nyumbani wanaumizwa na magaidi. Kwa nini hukuji kusaidia watu wa nyumbani, unaenda kusaidia watu huko mbali? Unajua vile aliniambia? Ati wacha nisaidie watu ya rais kwanza, ndio alinipatia kazi. Mimi nikamwambia Kindiki, huyu rais alipewa kiti na Wameru, na yeye akakupatia kiti. Kwa nini huwezi kuja hapa nyumbani usaidie watu ya Igembe wanauawa kama kuku na mabandia? Gachagua aneena ndambũkanĩ ya ũlei kũya Meru, ndambũka ĩla yĩvikĩtwe nĩ atongoi kĩvathũkany'o ma ũlei, evo mũtongoi wa Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũla ũkwasya moosa ũtongoi mwakanĩ twendete, makaneena na nthĩ sya nza kwĩtĩkĩla mĩlaa kũthoow'a kũu kĩeleelonĩ kya kũkĩlya ũkwati kwa ekali ma Meru. Soko ya Ulaya, tuongee na wao, waregeshe miraa kuwa a legal product ya nchi ya Kenya. Hii uchumi wa Maua na Meru unategemea sana miraa. Ni kweli, si kweli? Wangapi wanasema tuangalie mbele, tutafute soko ya miraa? Ate? Joseph Kĩtheka ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Wasyo mũnene wa malĩ nũkũsĩwe mũsyĩnĩ wa Ilovi kumana na mbua mbingĩ ĩla yuwie mũthenyanĩ wa ĩyoo. Ene nthĩ mbee wa 25 mayĩkĩĩthw'a kũtiwa nĩ thayũ ĩtina wa kũkuwa nĩ kĩw'ũ. Kwĩanana na minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku, nĩ kana mbee wa mĩsyĩ 300 yĩlasimĩka kũthama mĩsyĩnĩ kwoo kumana na mbua mbingĩ ĩla yĩendee kua. Nzikayonĩ sya silikalĩ sya kwĩtana mbũsĩ na nzĩa sya kĩw'ũ, ene nthĩ ala makĩte vakuvĩ na mbũsĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩmomboangĩiwe nyũmba syoo, o vala meũkũlya silikalĩ ĩmamanthĩe mawĩkalo angĩ. Ndongoi nzakũe kaũndĩnĩ ya Ilovi iileana na ĩseso yĩĩ ya ene nthĩ kũomboewa nyũmba syoo ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Mbua nene na ĩla ĩkũsĩiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo kaũntĩnĩ ya Ilovi nĩtiie wasyo mũnene, amwe ma ene nthĩ mayasya mathayũ moo ĩtina wa kũkua nĩ kĩw'ũ kingĩ na kĩla kĩtũlile kuma nzĩanĩ syakyo. Ekali kuma isionĩ kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ĩno maikũsĩa wasyo wa malĩ yoo ĩtina wa nyũmba syoo kusũwa nĩ kĩw'ũ kya mbua ĩla yuie vandũ va masaa atano, na vala aingĩ ma ene nthĩ meũtũla mũtĩ silikalĩ nene na ĩla ya kaũntĩ ya Ilovi kwa kwĩthĩwa ĩtanevangĩte nesa ũndũ wa kweteela mbua ĩno na ĩla yatangaasiwe nĩ mũvĩa wa kwĩka ũkunĩkĩli wa nzeve mweinĩ wa mbee mwaka ũũ. Nawaomba nyinyi, tuliwachagua kama viongozi wetu, sasa mmeacha kutuangalia. Angalia sasa mimi. Ruto, mahali ulipo, ukituona tu, tusaidie. President William Ruto ayumya mwamũlo kwa mũvĩa wa inandũ syĩ mwanya kwĩyova vyũ kũlĩ kũmatetheesya ene nthĩ ala makũnĩkie nĩ mbua ĩsu, na vala mbee wa andũ 26 maĩkĩĩthĩtw'e kũtiwa nĩ thayũ, na mbee wa mĩsyĩ 3000 ĩkatiwa mate na mawĩkalo. Currently, it is sad to report, and with heavy heart, that 25 deaths have been reported, comprising of 21 male adults, two children in Nairobi. O na ũu wĩ o vo, silikalĩ na ĩla yĩ kĩthitonĩ kya kũtũngĩa mbũsĩ kaũndĩnĩ ĩno nĩyĩendee na ĩseso ya kũomboa nyũmba ila syĩ vakuvĩ na mbũsĩ na ila syakĩtwe nzĩanĩ sya kĩw'ũ, vala ene nthĩ ala maomboiwe nyũmba ithi maendee na kumya kĩĩo kyoo kũla kwĩ silikalĩ ĩmamanthĩe mawĩkalo angĩ nũndũ maina vandũ va kũthi. Tutaenda wapi? Eh? Mimi niko na watoto. Tutaenda wapi? Eh? Tutaenda wapi? Eh? Sasa tutakaa nje. Vitu zetu zimenyeshewa. Sasa hata tunashindwa hii serikali inatakaje na hii kijiji yetu, sababu watu wameathirika, hawana makao kwa wakati huu, na hatukuwa tumepewa hata pesa ya kuhama. Saa hii mimi ni mzee. Eh? Nikienda nyumbani nitaanza wapi? Tunaambiwa ati tutalipwa tukibomolewa, lakini hatujui. Kavindanĩ kau, imwe sya ndongoi nzakũe kaũntĩnĩ ĩno ya Ilovi nĩsyumanĩie ĩseso yĩĩ ya kũomboea ene nthĩ nyũmba syoo na viasala syoo vate ũsũngĩo wa kũla mekũthi. And I cannot support anybody purporting to demolish properties in the name of clearing and trying to grab land. We will not support those people. We are asking the government to consider that those people need, if they need to move, they must be compensated. So I call upon all the leaders in Nairobi, starting with the governor, all the way down to the MCA. We come and stand with the people who elected us and who put us in the office and make sure that the government respects the people. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Twĩ maũvoonĩ asu, ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩ wa mbua ya uũa. Kũvikĩa oyu, andũ mũonza nĩmaminĩte kũtiwa nĩ thayũ kauntinĩ ya Makueni kumanwa na kũkuwa nĩ kĩw'ũ mbũsĩnĩ kwa ĩvinda ya syumwa ilĩ mbĩtu. O na wĩ o vo, mbua ĩĩ nĩyĩetete wanangĩko mwingĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩno, vala yu amwaitũ elĩ maendee na kũmĩĩsya kyalya ĩtina wa kũtumbwa nĩ nyũmba. Titus Makau nũkũtũelesya. Bernard Wambua, myaka 67, o mĩtũkĩ nĩwe ũvikie na kũkuwa nĩ kĩw'ũ na kwĩanĩsya ũtalo wa andũ mũonza ala mavikĩte na kũkuwa nĩ kĩw'ũ kauntinĩ ya Makueni kuma yĩla mbua yambĩĩe kua syumwa ilĩ mbĩtũku, na vala ũnakuiwe ũsĩnĩ wa Ĩsũũnĩ ũla wĩ mũvakanĩ wa kĩlio mbunge kya Kaiti na kya Mbooni, ĩvindanĩ yĩla ũnakĩlanĩlasya ũsĩnĩ ũũ wa katatũ wĩoo. Hii habari tulipata usiku kama tumelala. Alikuwa ametoka kazi na alikuwa na mwenzake wanaenda nyumbani. Mwenzake akavuka kidogo, akimaliza kuvuka, kwa sababu alikuwa amemwambia angoje kwanza amwangalie maji kama ni mingi. Vile aliona ameweza kuvuka, akamfuata nyuma. Baadaye akasikia akimwita jina kidogo, akaangushwa na maji, mara yake ya mwisho kumwona. Ĩseso ya kũmantha mwĩĩ wa mũtũtia nĩyethĩwa yĩkĩtongoew'e nĩ maovisa ma kũkitana na mbanga kaũntinĩ ya Makueni, na vala maumbũla kana ũmwe katĩ wa andũ mũonza ala maminĩte kũkuwa nĩ kĩw'ũ ndaaĩsa kũkwatĩkana ĩtina wa kũkuĩwa ũsĩnĩ sub-kaũntinĩ ya Kathonzweni. We received a distress call reporting a man who had been swept away by Kasu River. We have managed to retrieve his body and handed over to the police. Yes, we have had other five more cases. We have one active case whose body we have not been retrieved. That is the Ikasu River in Kathonzweni. Search and recovery is still going on. Amwaitũ elĩ yu no maendee na kũmĩĩsya kyalya ĩtina wa kũtumbwa nĩ nyũmba kĩsionĩ kya Makongo na Malivanĩ, na vala ekali ma Mbitinĩ maendee na kũtalany'a wasyo mũnene ĩtina wa nyũmba syoo kusũa kĩw'ũ kumana na mbua mbingĩ. Na vala aineena na aandĩki ma maũvoo, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mbooni Erastus Kĩvasũ wamenda ene nthĩ mesũvĩane na mbũsĩ syĩ kĩw'ũ. Wale mko na haraka, hakuna maana ya kuwa na haraka kuvuka mto, sababu unaweza kuvuka na hiyo maji ikubebe, na hiyo kubebwa inamaanisha kifo, na hatutaki mtu akufe. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Tũisonga na mbee, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya athũkũmi ma bodaboda kaũntinĩ ya Masakũ, Joel Mwendwa, nĩwamataa atwai ma mĩtokaa kwĩthĩwa ngũnũ yĩla mekũinga mbũsĩ na kũeka kũtwaa ngalĩ meamile, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ mbua nene yĩendee kua kona syĩ kĩvathũkany'o. Mwendwa aineenea kũũye Ol Donyo Sabuk Matungulu aweta kana ve vata ene nthĩ onthe kũsisya endwa moo kũla maĩ masaa kũthi ala angĩ, nĩkwĩthĩwa andũ aingĩ matonya kũkwama kũndũ kana kũkomana na mĩisyo ya kĩw'ũ. O ta ũu aimataa amũika kũeka kũthaũka na mbũsĩ yĩla mekwenda kwĩtanĩthya mĩtandaonĩ. Boni Mũtĩsye na maũvoo. Joel Mwendwa aweta kana ĩvindanĩ yĩĩ mbua ĩendee na kua, malelũ maingĩ nĩmalikĩte kĩw'ũ, na mũno mũno kũla kwĩ syanda, mbũsĩ, kana ũsiao, na ve vata atwai ma ngalĩ na tũmota na mĩtokaa ĩla ĩngĩ methĩwe me ngũnũ kũkitana na mesũvĩana na mbanga kana mĩisyo ĩla ĩtonya ũmekũmbĩla ĩla meũkĩlanĩlya mbũsĩ. Nĩkwatya vyũ kĩla mũndũ nĩwene kana nĩkũendee na mbua, mbua nĩyingĩvie, mbũsĩ nĩsiendee na ũvunga, na ona tũmela twa tũnini tũendee na ũlika kĩw'ũ. Twenda ũkũlya andũ maitũ onthe ala matũmĩaa lelũ, lelũ syonthe sikwone syĩ na kĩw'ũ. Andũ methwe me ngũnũ, methwe me makini ala meũtũmĩa lelũ. Vaa aimataa kwamba ũthima mbũsĩ ũndũ syĩ na kĩw'ũ kĩana mbee wa kũkinga kana kũlikya mĩtokaa yoo vo, nĩwamakany'a ĩngĩ kũtwaa mĩtokaa meamile kana mena mathĩna angĩ mĩnĩo, kĩndũ kĩla kĩtonya kũmaete mbanga kana kũmavĩngĩĩsa ĩla malika syĩw'ũnĩ kana mbũsĩnĩ. Kya kelĩ, twenda ũkũlya alevi ala manusaa na athengi. Ĩla mũndũ wanyw'a kana wathenga, ndakatate ũkua ngũĩ na kĩw'ũ, nũndũ kĩw'ũ kĩkingĩvie, na andũ nĩtwĩsĩ matonya ũkua nĩ mbua ĩno, na tũikwenda kua mũndũ ũkuĩtwe nĩ kĩw'ũ, nũndũ wa kwĩthĩwa kĩw'ũ kĩĩ nĩ kingĩ, na mbua nĩyingĩvie. Nĩtwonie kũndũ kwingĩ mĩtandaonĩ, ngalĩ ikua, andũ maikua, mĩsyĩ ĩikua. Kwoou twenda ũkũlya andũ maitũ methwe me very vigilant, na maikatate ũkua ngũĩ na kĩw'ũ, na maikatate kũkua ngũĩ na kũinga mbũsĩ, nũndũ kana kamwana ũtesĩ ũndũ keana. Aikũlya ene nthĩ onthe kũmanyana nesa ũndũ maendee na kũla maĩ, kana nĩmaminie ũsyalo syoo nesa. O ta ũu nĩwamakany'a amũika kũeka ũthaũkĩa mbũsĩ ila syĩ na kĩw'ũ kingĩ nzĩanĩ kana kĩeleelonĩ kyoo kya kwĩyendeesya mĩtandaonĩ, kana kwĩtanĩthya kwa nzĩa ingĩ, kĩndũ kĩla nĩ mũisyo kwoo na kĩtonya ũmaetee mathĩna angĩ, o na kũtiwa nĩ mathaũ kana kũkuwa nĩ kĩw'ũ. Kĩla kĩngĩ nakyo, nenda ũkũlya andũ maitũ, andũ methwe mesene, maenda ũmanya mũtũi waku aamũka ata, atinda ata, na aendee ata, nũndũ twĩsĩ andũ aingĩ matonya ũvinganĩw'a nĩ kĩw'ũ, na mayema kumĩla, kana mai mũndũ aikw'ĩĩa nyũmba, kana aikw'a yũna na aya. Kwoou no ũseo andũ mekale mesene na maijuliana hali. Kĩla kĩngĩ nenda ũkũlya namo andũ ma mũika. Mũikatate ũkua ngũĩ na kĩw'ũ, twonete syĩndũ mbingĩ andũ ma mũika mũĩka. Kwĩkũna selfie ĩla mwĩ syĩw'ũnĩ, kũyĩũthaũkĩa syĩw'ũnĩ, nĩ kana mũkũnwe visa mwĩ entertain andũ. Sisya, ndũkaembwa wĩ ũmwe ũla ũtonya kũikuwa nĩ kĩw'ũ. Tũikwenda mũndũ o na ũmwe, na tũikwenda kwasya thayũ kana malĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩ maũvoonĩ makonetye mbua, kavindanĩ kaa kũendee ũkũsĩĩwa mbua nene isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, yu ene nthĩ kuma sub-county-nĩ ya Jomvu nĩmaelesya wia wa nyũmba syoo kũlika kĩw'ũ na maũthũkũmi moo ma kĩla mũthenya kũvalũka nĩ kumana na isio mbingĩ kusũwa nĩ kĩw'ũ. Ene nthĩ aa nĩmaumya wĩtano mĩtambo ya kũvĩtya kĩw'ũ kya kĩko ĩvikĩe na kũseũvw'a, na ũla wĩthĩĩtwe new'o thĩna mũnene kauntinĩ ya Mombasa. Angelina Musee na maũvoo. Ene nthĩ kuma Mĩkĩndanĩ sub-county-nĩ ya Jomvu yu nĩmaelesya kana mena wia mũnene wa nyũmba syoo kũlika kĩw'ũ na kumana na mbua nene na ĩla ĩendee na kũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o. Jambo la pili, tuko na shida ya drainage system. Mvua ikinyesha, maji yanaingilia tu mpaka kwa nyumba. Hata hivi leo hatujui tutalala wapi na watoto. Nyumba zetu zenyewe ni za udongo. Tunalala kama macho yako wazi kwa sababu tunaweza amka tumeporomokewa na manyumba. Kitu tunaomba serikali. Alafu ya pili ni maji ya kunywa. Sasa mvua imenyesha, tunaletewa maji na matangi, maji ambayo yamechanganyikana na sewage. Mkienda kunywa, inanuka harufu ya mavi, watoto hawaishi kuhara. Tunaomba serikali itusaidie kwa ajili ya hii mambo ya maji ya kunywa, wamama wanateseka sana. Nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kũlikĩlĩĩla katĩ na kwĩkĩa malany'o ala maĩlĩte nĩ kana kũmasiĩĩa na mĩisyo ĩla yũkaa na mbua ĩĩ, ta kũvingĩka kwa nzĩa na kũtuma mataendeea na maũthũkũmi moo ũndũ vaĩlĩte. Tunaomba usaidizi pia, mvua ikinyesha, kama hapa mahali tumesimama, maji tayari ni mafuriko inaanza na inaingia mpaka kwa nyumba. Tukatia njia ya kupitisha maji first, ituangalilie maji, sababu maji ni uhai. Bila maji tunaishi aje wakazi wa Jomvu, especially Mikindani? Kavindanĩ kau, mũtai wa kĩũteti kwĩ President William Ruto, Karisa Nzai, nĩwakũlya maovisaa ala maĩlĩte kũthĩnĩkĩa mĩtaũ ya kũtwaa kĩw'ũ kũĩkĩĩthya nĩyaĩlw'e nĩ kana kũsiĩĩa ene nthĩ kũkwata wasyo. Na drainage system si kitu ati kinatoka mbali, ni kitu ambacho mainjinia ambao wamehitimu, kama hawawezi kazi yao, tafadhalini, tokeni kwa hizo ofisi, mwachie watu wengine ambao wamehitimu na kazi za uinjinia waweze kutengeneza drainage system. Kuna ile kubwa ambayo ni ya kila wakati, na kuna zile ambazo zinaweza kutengezwa zikawa kama first aid, kwani si tulijua kama kuna mvua inanyesha? Ĩngĩ nĩwamatũla mũtĩ kwa kwĩthĩwa matevangĩte nesa na kwĩthĩwa ene nthĩ mailalamĩkĩa vanene kĩw'ũ kũlika nyũmbanĩ syoo kavindanĩ kala kwĩ na mbua nene. Kwa nini maofisa bado mumekaa kwa maofisi na kuna watu wa kazi kwa vijana wanahitaji kupewa mwongozo? Leo drainage zimeziba na kuna kazi kwa vijana hawana mwongozo. Ni kwa sababu mtu ambaye amepewa kazi kwanza haelewi, hajielewi, na sasa ndio sababu watu wanapata madhara ya maji kutapakaa kwenye manyumba, kwa maana kuna mtu hafanyi kazi yake. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũlekany'a na maũvoo asu make Angelina Mose, twambe kwosa ũthũmũo vanini. Na ĩndĩ tũyosa ũthũmũo, twamba kũsisya ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, twose maũsũngĩo elĩ ngalĩkonĩ ya 23915 na ngalĩkonĩ ya YouTube. We nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana savalĩ ya kũmwĩnũkya Mũsumbĩ Ruto ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027 ndĩsiĩĩka? Ngalĩkonĩ 23915 ve mũndũ ũkwĩtwa Mũtongoi, etwa, kana aĩtye Mũtongoi TV, Philip Mũlili wa Kalawani Mbooni, yĩ nĩngwona vaenda ũu, kana vaendee ũu vaendeeye na maisha ndĩvikĩĩka. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV, w'o nĩ kana kwĩnũka kwa Ruto kuumana na mĩkalĩle yake ta kwananga mũsaala wa athũkũmi na kũaa andũ na ũthoosya wa mali ya wananchi na kũomboewa mawĩkalo ma andũ, kana mawĩkalo ma andũ. Ũsu eĩtwa Paul Ndunda kuma ngalĩkonĩ sya Masinga. Tũsye ngalĩkonĩ ya YouTube, nao ve mũndũ ũkwĩtwa Mwasi Kimanzi easya Kasongo omwa. Ben Mulimi akasya, "We are all saying Ruto home 2027." Na ĩndĩ wa mũthya eĩtwa Julius Mutisya aĩtye, "Ruto to blame." Na ĩndĩ asu nĩmo mawoni. Tũisyokethya twĩtha tũyosa mawoni ngalĩkonĩ ya Facebook. Mũsyaĩĩsya mwendwa, ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kyavaitũ uitwe. Osa ngethi syusĩwe nĩ ũtanu wa mwĩkali wa Makueni, na mũno mũno ala ma Wote Town. Clinic kya Nature Vital Wellness Center nĩtwooka kũmũnenga ũsũngĩo wa maũndũ ala mamũthĩnasya kũkonya ũima wenyu wa mwĩĩ, nũndũ ndawa sitũ ila tumasya nthĩ ya China, India, na Malaysia, oyu syĩ vaa Nature Vital Wellness Center. Kĩtuminĩ kĩu, wa kwambĩlĩlya wa matukũ 9 mweinĩ wa katatũ, Nature Vital Wellness Center tũkethĩwa na launch ya ũvonge witũ wa Wote vaa kĩvetolonĩ kya Rubis, ila isyaanĩtye na Ngooni Hyper. Na ĩndĩ ũseo nĩ kana tũkethĩwa na ũiiti wĩ mwanya vala tũketha tũinengana discount ya 10% kwa w'onthe ũla ũkoka mũthenyanĩ ũsu. Vaa Nature Vital Wellness Center tũikimĩaa andũ mĩtĩ kana kũmanenga syĩndũ makatheũkye. Ĩumĩlei kwa wingĩ mũkwate ũiiti wa natural medicine ũla ũtaingwa side effects. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. MCA wa wodi ya Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwamakũlya ene nthĩ ma wodi ĩsu kũtũmĩa kĩw'ũ kya silanga ĩla ĩminĩte na kusũa kwa kũtwaĩĩsya nĩma kwa wingĩ. Aimenda ene nthĩ aya kũĩkĩĩthya nĩmesũvĩana nakyo maikakĩtĩkĩwe nĩ mbanga na mũno kwa syana nini. Ndawa nĩwaumya wĩtano ĩtina wa ũtambũka silanganĩ wa Kasika, vala wakathĩe ĩtambya ya ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ya kwĩnzĩa ekali ma Masakũ masilanga ta nzĩa ĩmwe ya kũthĩnĩkĩa mũo wa kĩw'ũ. Ben Mũsaũ na maũvoo. Kavindanĩ kaa mbua yĩendee na ũkũsĩĩwa isionĩ mbingĩ vaa nthĩ ya Kenya na masilanga maingĩ makaendeea na kusũa, ene nthĩ ma Matuu nĩmendeka kũtũmĩa kĩw'ũ kya masilanga aya kũtwaĩĩsya nĩma nĩ kana kĩthe na ũunĩko kwoo na ĩtina wa mbua kũtĩĩa. Kwoou nĩendaa ũkũlya ekali ma vaa area ĩno ya Kasika, nũndũ ĩkwete kwa Mwatũ, ĩkakwata Sinai, na ĩkwata Katũlanĩ, vamwe na vaa vetawa Katitika. Nĩendaa ũmakũlya kwa ndaĩa, kĩw'ũ kĩĩ ũũ nũthwii tũnengiwe nĩ Ngai na ngavana Wavinya. Andũ malike mĩũndanĩ, matũmĩe kĩw'ũ kĩĩ, nĩ kenda kĩĩsa ũvika vandũ wĩthĩe mũndũ nĩwatiwa na kĩndũ kya ũya. Silanga ũyũ kũvanda mbemba, kũvanda mboka, andũ ma area ĩno ithyĩ tũithĩnaa, nĩtwĩw'aa mũyo mwingĩ mũno. O na ng'ombe sitũ, o na kwĩ na, tondũ kũnaĩ na ũkama wingĩvĩte ũu, indo sitũ inaĩ na thĩna mwingĩ mũno vyũ. Na nĩngĩ twĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa ngavana na MC witũ nũndũ wa kwona na kwĩw'a kĩĩo kitũ. Akyumya wĩtano ũyũ, MCA wa wodi ya Matuu, Judas Mbili Ndawa, o ĩngĩ nĩwendaa ene nthĩ mesũvĩane na mbũsĩ na masilanga aya nĩ kana kwĩvetangana na mbanga sya kĩw'ũ kingĩ. Kĩla kĩngĩ nĩngwendaa ũkũlya o ekali maitũ ma vaa, ĩsilanga mavila nĩyusie ki, na kĩw'ũ ti kĩndũ kya ũvũĩa ngũĩ. Nĩendaa nasya andũ mekale vaasa na isilanga, mũndũ akaela ũkauta kĩw'ũ, na mũitũma andũ aima eka syana, nũtĩie na kwĩw'a fatality katika silanga sitũ. Ala angĩ me ĩtheo, mwĩkalaa mwĩthukĩĩsye in case, nũndũ kĩtaa ĩkyũkaa, wĩthĩe kĩw'ũ kĩĩsa ũkwĩthĩa ĩtheo. Lakini nĩ very sure, vinyanĩ wa Ngai, silanga ĩno yĩũmĩĩsye mpaka mbua ĩthele na ĩtiwa yo kĩw'ũ. Ene nthĩ vaa Matuu nĩmakathĩa ĩtambya ya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ya kũmenzĩa masilanga aya isionĩ sya ndũanĩ. Ĩĩ, nĩendaa ũtũngĩa ngavana wakwa mũvea nũndũ ĩla namũtwaĩie ripoti namwĩa andũ ma vandũ vetawa Kasika me na thĩna wa kĩw'ũ na ve silanga yaĩ mĩthevu na yatwaiwe. Nĩwatũnengie matinga na atũnenga andũ na mooka menza silanga. Na nĩenda kwasya kana isilanga isu tũũneena sana ũla wĩ Yasavĩte, nũndũ wĩ Yasavĩte, ndĩneeng'ala, nĩkomanĩisye mbua na ĩla ĩngĩ. Na yu tũũneena kĩw'ũ nĩkyusĩe vo. Nĩtũngĩa ngavana witũ Wavinya na MCA witũ. Nĩmaneewie kĩĩo kitũ, nyie nalatasya kĩw'ũ vaasa vandũ veĩtwa Kĩlango. Na yu nĩutaa o vaa vakuvĩ, silanga ũsu tũneesĩ nũũthi na ndũneethi wĩ na kĩw'ũ, na nĩnĩmĩte sukuma na manyanya na mbemba. Nĩndĩ na ũtanu. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, ekali ma Kyasila kĩsionĩ kya Mua kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmawetaa ta manoetw'e nĩ mavithũkĩa ma nyamũ mũthemba wa mbiti na kĩkoyo, ila syendee kũũmĩsya syana na indo syoo, mayasya kĩĩo kyoo kwĩ mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, kĩyaaĩw'ĩka. Aingĩ moo measya ta meũlasimĩka kũtwaa syana syoo masukulunĩ ma kũkoma, vala mũvĩa wa KWS maineena na ene nthĩ waisye kana wingĩ wa nyamũ ii sya kĩthekanĩ ta umanĩte na nzaa mbingĩ ila yĩthĩĩtwe ĩkũsĩĩwa myaka mbingĩ mbĩtũku. Namo ene nthĩ mayenda mũvĩa ũũ kũthĩnĩkĩa thĩna ũyũ na mĩtũkĩ. Daniel Mwongele na maũvoo. Kwa myaka mbee wa ĩtatũ yu, ene nthĩ ma isio sya Kyasila na ingĩ syĩ isionĩ ii sya Ngelanĩ methĩĩtwe maithĩnw'a nĩ nyamũ sya kĩtheka syĩvo mbiti, ikoyo, o ũndũ ũmwe na ntheeũ, ila syĩthĩĩtwe syĩivithũkĩa maũseo moo ma mĩũndanĩ na kũvalaany'a mĩkalĩle yoo. Umesikia watu wakisema. Amwe ma ene nthĩ meelesya kana yu meĩkala na wia, malasimĩkĩte kũtwaa syana syoo sukulunĩ sya ũkoma, o na angĩ yu maendee na ũtony'a wasyo wa indo syoo kwĩtha syavithũkĩiwe. Mtoto ameumia mguu, akaumia mikono na kichwa, na mimi akatibiwa. Sasa ako sawa, lakini mguu mmoja inaendelea tu na kufura. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala maovisaa me kĩvathũkany'o ma mũvĩa wa KWS, evo Sylvia Njambi wa Rotary Athi River Kapiti, na ovisaa mũnene wa KWS ũla ũngamĩe ĩlembeta yĩĩ, Joseph Dadacha, nĩmaelesya kana ve na vata wa ene nthĩ o namo kwĩthĩwa me metho na kũendeea kwĩsũvĩana na nyamũ ii sya kĩtheka. Ũũ ndũkwa ĩvinda ĩla maovisaa ma KWS maendee kũelesya nyamũ ithi syĩthĩĩtwe syongelekete, vala ũtalo mũnene wa mbiti wongelekile. Wakati watu wamekula wale wanyama wengine ambao ndio chakula ya fisi, what is left ni mbuzi, what is left ni kondoo na mbwa na binadamu. So, you are part of the problem. Because the animals normally hunt either very early in the morning or very late in the evening. So if the children are missing out on school, they are now able to come to school a bit later and leave earlier so that they're able to learn from the school. Thĩna wa mbiti ũendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ĩno ya Masakũ, maovisaa ma KWS maendee na ũkũlw'a mose kĩanda kyoo kya ũthũkũmi na ũito na kũĩkĩĩthya nĩmaveta nyamũ isu katĩkatĩ wa ene nthĩ. Imebidi hata kama mtoto hajafikia umri wa kuboard, anapeleka mtoto anaenda kuboard kwa shule akiogopa hizi wanyama. Kwa hivyo KWS, hata kama iko nini, sisi ni muhimu sana kwa Mungu, vile wanyama wako umuhimu kwenu. Mimi sina kitu kabisa. Sina. Sina, zilikuliwa. Sasa hata kutoka hiyo wakati, mi naomba tu watu wa KWS wafanye kitu at least. Kama angalau naweza kufunga zingine. Mimi nilivunjika moyo kabisa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩĩmanĩ kya Ngelani kya Sila kaũntĩnĩ ya Masakũ. Maũvoonĩ angĩ nĩ kana mũtwai ũmwe wa kamota nĩwaendee ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Matuu Level 4 ĩtina wa ũkongwa nĩ ngalĩ ya mĩlaa na ĩla yĩsembete mũno lelũnĩ wa Embu kũthi Kiritiri sokonĩ wa Kĩkumĩnĩ kũũya Masinga. Mbange kwa ĩvinda yĩngĩ nĩyaete monyungunyĩsyo kũkonya ũsũvĩĩku wa malelũnĩ, vala ekali ma ũtũi ũsu mekwasya mbanga mbingĩ ta syĩthĩĩtwe iikitĩka kĩsionĩ kĩu. Atongoi ma ndũa ĩsu nĩmatũla mũtĩ maovisaa ma traffic kwa kĩla makĩtaa ta kwĩthĩwa me na ũleelu wa ũthũkũmi. Ĩngĩ nĩmaumanĩa mwendo wa mĩtũkĩ wa ngalĩ sya mĩlaa ila syĩsĩlaa vau maikũlya vata ũyũ ũthĩnũkĩwe kwa mĩtũkĩ. Na tukasema magari ya miraa iwe inaenda mwendo wa polepole, si mwendo wa kasi. In the last 4 months, including today, tumepoteza watu watatu. Ukweli. Ni bahati ya Mungu huyu ako hospitali sahi. Yeah. Na mimi mwenyewe niko na gari, nikienda 110 na nashikwa. Hizi zinaenda 200. Speed over 200 kilometers per hour. Hawashikwi. Kweli, kweli. What does that tell you? Inamaanisha kuna mtu ako mahali anakula pesa. Na from today hatutapoteza maisha ingine. It is either watu wa motorbike watafute mahali watapotea. Watafute njia ingine. Hakuna kubembelezana. Unless you assure us, kesho hakuna gari itaenda more than 50 kilometers kwa soko. Kuanzia Kibao. Hata sio 50, hata 30. Kuja Kibao. All the way. Sisi hatuna maneno ingine unless you assure us that. Kama you are not assuring us that, hata mtume polisi 100. I want to know. Unless we assure. Lazima tuambiwe. Nataka OCPD, DCC, Benz Commander, na wote wakuje hapa tusikize maneno. Wote wakuje, wasipokuja, haitaendelea. Watu ndio hawa. Tumefunga barabara na tuko na amani. Hatutaki fujo. We cannot be losing innocent souls while we have askaris to control vehicles which speed. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu, tũsyokethye ĩkũlyonĩ yitũ. We nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana savalĩ ya kũmwĩnũkya Mũsumbĩ Ruto ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027 ndĩsiĩĩka? Tũsisye ngalĩkonĩ ya Facebook, andũ ũndũ ĩndĩ methĩĩtwe mainengana maũsũngĩo moo. Ve mũndũ waĩtye kana enũke nĩtwathĩnie mũno, ũngĩ akasya wendi mwingĩ nĩw'o wĩtuma ĩsiĩĩka, nĩngũlea o ta ũlei nyie. Ũsu wĩtawa Jose Paul Charles akasya ĩsu no mbũni. Richard Mwoki Mume akasya mekĩta kwona ũu. Larix Titus akasya hii itabaki story. Hiyo upinzani haiwezi kabisa, wangoje hiyo miaka 5 amalize aende, ndio sasa tuchukue story yao. Sio rahisi hivi tena, haiwezekani kabisa, na sitaki matusi. Okay. Ve mũndũ ũngĩ ũkwĩtwa Arsenal Sniper easya vaa, ona veethĩwa, ona veethata mũwaani akenũka tene. Stephen Kasesi akasya itategemea flag bearer ni nani, na ĩndĩ Francis Kaloki akasya ĩĩ, we asya ĩĩ, nũkwĩtĩkĩlana na ndeto isu. Na ĩndĩ asu nĩmo mawoni kana maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya Facebook, na nĩmo meũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ. Nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 2 mwei wa katatũ twĩ Makĩndũ Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 3 twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 4 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 5 twĩ Mombasa Changamwe, Ngomo Plaza, katĩkatĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 5 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 6 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 7 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Kavindanĩ ka nthĩ yonthe ĩkũlilikana mũthenya wa aka kana International Women's Day, mwaitũ kuma Katulu wodinĩ ya Athi Kitui kya Ĩtheo nĩmaelesya ta mate na kĩtumi kĩseo kya kũtanĩa mũthenya ũyũ, mayumbũla ta methĩĩtwe mayĩsĩla mawĩsĩlo manene kavindanĩ kala meũmantha ũiiti. Nĩmaelesya malelũ mathũku na ũiiti ũte mwaĩlu masivitalĩnĩ ala me vakuvĩ wĩlasimĩthya amwaitũ aito kũtethekea nzĩanĩ yĩla masembetw'e sivitalĩnĩ. Kĩtuminĩ kĩĩ maikũlya silikalĩ ĩthĩnĩkĩe thĩna ũsu kwa mĩtũkĩ. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Amwaitũ kuma kĩsionĩ kya Katulu kĩla kĩ wodinĩ ya Athi Kitui kya Ĩtheo nĩmaweta kana mai na kĩndũ kya kũtanĩa ta amwaitũ ĩvindanĩ ĩĩ kũũtanĩwa mũthenya wa aka nthĩ yonthe, kwa kĩla maweta kana amwaitũ nĩmanyamaĩte mũno kwĩsĩla kũtethekea malelũnĩ kumana na malelũ kũthũka na sivitalĩ kwĩthĩwa wĩ vaasa namo na ĩngĩ kwĩthĩwa ũte na ndawa. Maana na kĩĩ kavindanĩ kala meethĩwa na kyathĩ kya kũtanĩa mũthenya wa aka nthĩ yonthe kĩla kyatongoesw'e nĩ ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya ngwatanĩo ya NCCK ũvonge wa Ĩkũtha. Mũndũ wa barabara kwĩ kĩkĩkĩ, ona leli silikalĩ yatemewa. Mbũsĩ nĩsyatũemeie. O ĩsoya ite kana kana syendesiwa nĩ kĩw'ũ, lakini kana kanokoa na atũi kaendete. Twĩ na ngũkũ sitũ syĩ syao sya nthĩ na tũitemeawa lelũ. Aka makosya tũkuaa na isululu twovea nĩ itatũ. Na tũkuaa syana ithũngĩlĩte. Tũkatwaa tũkete syana tũkethaa tũkete na nzĩa tendete. Mũndũ awaa avĩtasya nĩ matũ ma Yeova. Ona sivitalĩ sitũ iti ndawa na iti maternity. Ũkĩthĩa vai vandũ vesitwe ndawa, nĩtũkaa ngalĩ sya silikalĩ. Amwaitũ nĩmaweta kana malelũ mathũku kĩsionĩ kĩĩ nĩmo methĩĩtwe kĩsiĩ kĩnene kya maendeeo, ala maweta kana sivitalĩ mũnene kĩsionĩ kĩĩ nĩ ũla wa dispensary na aingĩ mathi vo kũmantha ũiiti methĩĩtwe maiwa vai ndawa, na ĩvindanĩ ya mbua ũmwe woo akwatwa nĩ mathĩna kana ayenda kũtetheka, wenda akethĩwa mũisyonĩ mũnene. Lelũ sitũ syatilĩkangile mũno vyũ. O na yu andũ no twaĩla syĩndũ. Na ve na kĩndũ kĩngĩ na thĩna ta ndawa sya sivitalĩ siku. Na ĩvinda yĩngĩ tũineenany'a nĩtũnonie iveti siisyaa. Kĩveti kĩmwe kĩnakwatiwe nĩ kwaũna kyesa kũũmĩa vu kĩtavika Ĩkũtha, nũndũ nzĩa siku no tũkue masaa maingĩ ta mĩthenya ĩlĩ tũkakwona ngalĩ kana kasumu tũmavũkyaku. Twĩ na thĩna wa malelũ, twĩ na thĩna wa sivitalĩ na ndawa, isu syĩ kũu kwitũ. Nĩsyĩthĩwa na nĩtĩkuaa masaa maingĩ nũndũ nĩtatendaa Ĩkũtha na alavu tũkĩtũma mũtũma. Na ũkĩtha nĩtathĩna mũno. Na ĩngĩ kũingĩvĩwa nũndũ wa kwĩtha tĩ na ũtonyi na kũu kwitũ tĩ kwasa na. Nĩmaweta kana ikundi ya NCCK nĩmavundĩtye ũseo wa kũkitĩa aki syoo ta ene nthĩ vamwe na maũndũ ma mĩkalĩle ya mĩtwaano nthĩnĩ wa mĩsyĩ yoo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.